Alah sampai tadi itu Sultan Alamsyah. Sekira-kira Allah Sultan Parpati. Sungguh pun Sultan Alamsyah surang non tembau nan sarapeknya lah nenek mama silang mapangka karajo nambah pokok. Orang di lingkuang undang-undang nan ditanai adai nan tersangkui di pusako. Sado nama letakkannya menanaikan tampai ambo manibukan salam ju pasambahan. Indak kadiatuk dibilang kala sado keparatuk kepamilang. Jo sambah saja ambo muliakan. Yolah. Bukan ambo pemukasui na melampau je malintih di hadapan nenek mama alim ulama cadiak pandai serta sialik nampai setempuh pulang sabondong. Dek karano lah boleh ayah ke pembeluah. Lah boleh kato yang mufakat. Di masa di hari nang kini dia ambo tarabit sambah untuk menjawab persambahan Sultan Alamsyah. Yalah. Sama so di hari nan dahulu dijanji nan laba karang Allah batapi di padan nambau kuala pemuliakan. Kok jauh lah baturi kok ampia pun lah tibu. Kok janjang nan tetaga Allah batingki. Kok banduan nan tetagon Allah batapi. Kok lapiak nan takambang Allah kok duduk. Allah berduduk bareda di tengah rumah nangko. Limba di balik padu itu pandang jauh lah balayangkan. Pandangan pialah batukiakan. Dilayangkan pandangan kanan jauh nampaklah nenek mama 100 sialik nampai setempuh pulang sabondong. Ditukiakan pandangan kanan nampia nampaklah juadana nalah ke tengah. Ko nasi nambah sandua Allah bahidangkan. Ko ayah nanti si Allah balatakkan. Kadang harapan si pangkalan supaya ni nanyo sampai kawa nanyo lapih untuk memakan nasi nala balatakan meminum air nala taisikan kapadon ini mama alim ulama cadiak pandai 100 sialik nampai setempuh pulang sebondong. Kan begitu benar tadi lalunya Sultan Alamsyah. Bana Sultan Parpati. Di Sultan Alamsyah tu Allah ada yang pakai. Allah talingka di pusako, Allah dicupak di nambaisi. Alam digantang nan tetaga, nan desuriyo, nan di tarawladani. Tapi sungguh pun baik itu biasa juga menurut adai. Lama sirih lega caranu, lama rokok lega salapah, lama katoyo bapayokan. Di ambo lay duduk basambu, biarlah ambo coba perlu menunjangkan dulu Sultan Alamsyah. Itu benar buah kebenaran nan ambo sampaikan Sultan Alamsyah. Alah sampai itu Sultan Parpati. Sakira-kira Allah Sultan Alamsyah. Rupono apolo na menjadi buah kebenaran di Sultan Parpati ini itu kok duduk surang yo sampai-sampai. Duduk bersama lagi balapang-lapang. Alhamdulillah di pihak di diri Sultan Parpati ini itu lagi duduk bersama. Aduh nenek mama alim ulama cadiak pandai 100 sialik nampai setempuh pulang sebondong. Dan di pihak di diri Sultan Parpati ini tu kebabokan juga musyarah mufakat. Kan begitu benar tadi lalunya Sultan Parpati. Bana Sultan Alamsyah. Kalau begitu lalukanlah Sultan Parpati. Biarlah bersifat menanti yang buat risiko. Ambo amalkan Sultan